Pa jebi se, pofukan noob, a si mogel biti tam. Pridi mu da te stanam. Pa da jebi se, glej, kaki gustek si, glej, pofukan prasec, pofukan mali morski. Kak bi ga tepal v faco, da je crkno, stari. Pa da jebi se, da pleja, preki ti gustek gnile, glej, preti par hacker pofukan, kaka bi glav nabijal, stari, da bi crkoval, da bi crkno, stari, tak bi ga v glav zbrcal najrajše. Pa ki za kurac, ne zdaj grem. Glej, to direkt v body sem ga šutno, pa zakaj ne hita, glej, to je pa res razpizdi. Pa da jebi se, snajpa gnila, zakaj ne more biti tako kazuti dva? Pa da jebe materi. Zdaj pa 3x2 ribol zoom klopim, ne, zdaj pa ne bo nobenka 2 km od mene, ne. Kaki kemper gnili, potegni mi kurac, glej, si vija. Glej to kaki kemper. Kak se lahko spavna za mojim fucking hrbtom, noob? Pazi, Rolling Thunder, ne po meni! Samo po meni, ne! Jebi se, Rolling Thunder. Ja. Kaj tebe je zahaklo? Ja. Glej to, pa da jebi se, če sem... Pa kaj smo gledali, to kjeri gumb stisneš, ej! Vse ne moraš niso to gnilo snajpo, to tropi, to ti gnili igrce. Pa kime je rejpal, glej, jebi se, spawn. To pa skoči prek mojega strela. Glej, jebi se. Gustek si do amena, vre. Glej, zakaj ne more vsaj pa biti first shot kill? Zakaj? Pa daj z 2 heko me strelajo, no, daj jebite se. Pička mu materna, glej, če imam noob team, glej! Glej, kaki noobi so! Pa kak me lahko ubil bi, daj meni ker package-a! Pa pička mu gnila materna, ej. No, im sem sfulal. Kaj pa to ta stari? Glej to! Za brez veze strela pa me ubil! Pa glej, Claymora gadna, jebem ti pizdo. Pa daj oni wallbanger tam. Kaj ga vam posilo, stari? Z rufa tučejo. Glej to. Pa kak? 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 Ok, sorry. Ma, glej, zdaj se sploh klev, ne vem. Kuj neki avto razfuka sredi ceste, glej. Pa kaki gustek posranc pumpo. Get the fuck out, noob gnile. Kak bi ga tukal v faco, stari, da bi mu cela faca razparla, je. Mater, kak bi mučil, da te ljudi tak z veseljem, je. Kaki gustek pofukan. Najfno me je, ko bil stanan. Kaki gustek gnile. Pedofil pofukan. En me je rejpal, ko je kempal. La. Dominik pa malo, pa bo že rečal. Ker Korošec spet bo jezen. Ker ima on ker package, ker te pofukal bo. Jebi se! Ti kurva! Ti monster! Pošal zgrda! Mri! Ne! Še kill si mi ukral! Crkni gustek, glej, adio! Vi nazaj neki grabni živeti, ali kam ti pač živiš, pizda.